bon daꞈ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ lawˉ hpaw laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ chaw, Saˍtanˍ gu teh maˇ peuˬ taˇ ve htaꞈ pa taw le, Saˍtanˍ awˬ lawˉ hpaw taˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ hk'aˬ chehˇ a ve le ceˇ, aˉ hk'aw chehˇ a ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo aˆ keu a ve video htawnˍ a ve hpehˇ taˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve video tuˉ k'o le, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ chaw ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ve video teˇ hpaˍ yoˬ le peuˬ laˇ ve. Teˇ hk'awꞈ htaˇ le ngaˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˇ ve le laˇ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ naˉ. Hk'e te leh, yaꞈ sheh htaˇ liꞈ hkawˇ shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ ve nawˬ hui video g'a mawˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw viˇ teˇ hpaˍ chaw le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mehˍ le laˇ chaw ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˇ chaw ve mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ chehˇ a ve le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve maˇ heˆ naˉ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ le. Eˬ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˇ a laˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ taˍ leh awˬ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. YouTube paˇ awˬ 262 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le, daꞈ yiˍ laˇ k'oˆ leh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ law ceˇ oˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh la oˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ chehˇ laˇ haˍ ceˇ le, a cha sehˉ kawꞈ kaꞈ Laˇ huˍ kaꞈ na iˉ hkiˇ oˬ le e ceˇ k'oˆ leh na sha jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hoꞈ hk'e liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ la te chehˇ ve ceˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh le, pass pass k'o kaˇ daꞈ awˬ ceˇ le, GGY channel kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le TikTok paˇ 113 g'aˇ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ 631 g'aˇ gaˬ la oˬ law. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, ve niˆ kaꞈ k'oˆ leh le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le, maˍ taˍ raˆ tiꞈ viˆ raˆ ka laˇ, maˇ g'awˬ cawˇ k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma kaꞈ le, suˍ cha da kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˉ naˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve Facebook fan page 699 g'aˇ loꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ TikTok paˇ awˬ 331 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. A loˬ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Le awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ 331 g'aˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw daꞈ ve sa taˇ cawˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ teˇ geh hpaw na leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˬ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ shehˆ chehˇ naˉ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ haˉ loꞈ la leh awˬ chawˇ paˆ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. A lo yaꞈ nyi คลิปวิดีโอ te taˆ a dawˇ ve chi awˬ pu htoˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Baˬ awˬ lawn te taˆ a dawˇ ve kanˉ maˇ taiˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ kehˬ le, a mvuhˇ shawˉ pawˍ law k'o k'awꞈ te taˆ laˇ le. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi kanˉ a tcuhˉ maˇ jaiˇ laˇ ve le. Hk'e te leh maˇ g'a te taˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ law k'o maˇ te taˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Shawˉ k'o ngaˬ ve taꞈ gaˬ-oˬ naˉ. Hk'e k'o shawˉ law k'o lehˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh le sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ a naˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon, caˇ ve, dawˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ te leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o lehˬ, a shu yawˇ awˬ to le g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le a yiˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 17 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ le 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ aˉ law k'o, shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ le, TikTok le naˉ hkaˇ bon chawꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ TikTok paˇ awˬ kaꞈ 148 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ leh g'a ga repost laˇ chehˇ ve, g'a ga comment taˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'oˆ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ le, sa taˇ yuˬ ve laˇ leh ceh daꞈ ve yoˬ le naˍ baꞈ te leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ lawˬ haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ geh hpaw na k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawˉ peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 17 taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le htawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le 22 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve ma mvuhˇmiˬ le awˬ na teˇ taw hpawˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le hk'a caweh hehˇ ve mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ nawˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te aˉ leh 22 nyi taˍ leh 23 nyi law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, laˇ chi g'uiˬ อันดามัน taˍ leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh iˉ kaˆ laˇ chi g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ heh taˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi 17 taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ naˉ le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 30% taˍ leh 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le 30% taˍ leh 40% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 30% taˍ leh 40% lawˬ le yaꞈ nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ 20 nyi oˇ paˇ awˬ k'ai ve law k'o lehˬ, 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le hk'aˬ hpawˇ k'ai a ve le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ sa taˇ teˇ hpaˍ law na tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve ceh k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ law k'o zuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ le, เชียงใหม่ เชียงราย le, ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก leh จังหวัดกำแพงเพชร hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi le, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve law le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve mvuhˇ yeˬ la jaˇ ceˇ. เชียงใหม่ ve kaꞈ yaꞈ nyi toˉ k'o mvuhˇ naˆ a mehˍ le mvuhˇ yeˬ teˇ hkui teˇ hkui Duiˉ duiˉ laˬ ve k'oˆ ma, jaˇ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le, sehˆ sehˆ laˬ k'o k'awꞈ peu eˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ cha maˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˬ chi hawˬ moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ lehˬ hkeh la ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook paˇ oˬ ve liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment teˇ peu eˬ nyi nyi shaˍ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le naˍ. Baˆ te ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ ceˇ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ taiˇ laˇ ve le, a muˍ shawˉ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ le, clip video te keu leh, yaꞈ hk'aˇ baˆ taˍ te tuˬ ve lehˬ le, 30 nyi chi teˇ ha pa le hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ taˍ ve ทะเบียนสำรวจ cawˬ taˍ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a ca te ve mehˍ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve le, chi teˇ ha pa 30 nyi awˬ hk'aw lo htaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ heꞈ naˉ le gu heh a le chi teˇ hkui le. Facebook paˇ awˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn tuˉ k'o, maˇ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ awˬ ha feu laˇ law le. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Eˬ mehˍ le. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Venˇ paˍ paˇ teˇ taw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le awˬ lawn sha taˇ hto laˇ hpehꞈ ve le. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ oˬ ceˇ. Oˬ, teˇ g'aˇ k'o laˬ, teˇ g'aˇ k'o maˇ laˬ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ venˇ paˍ paˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ haw shawˉ hpawˇ, a hpeuˇ paiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve sha taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ hk'e k'oˆ baˬ le naˍ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ mehˍ liꞈ baˬ ve a mawˬ k'oˆ ma le kaꞈ tuˉ suhˉ ve awˬ ha teˇ baˬ laˇ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ lawn kaˇ laˇ ve ceˇ le. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ nyi nyi shaˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hk'e k'oˆ baˬ le naˍ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ daw k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw te chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le, hoꞈ hkiˬ liˇ maˍ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. รายการ chi ve awˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le, liꞈ baˬ ve maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ caˉ leh awˬ sha taˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ feu laˇ mawˬ k'oˆ ma awˬ, paˍ puˉ siˉ, paˍ puˉ siˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Oˬ, paˍ bon lehˇ laˇ, paˍ bon siˉ laˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sha taˇ feu laˇ chehˇ ve Facebook fan page paˇ awˬ 1300 g'aˇ taˆ la taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 1300 g'aˇ. Hk'e k'o Laˇ hpu hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ mehˍ le. Laˇ hpu hpawˇ maˇ laˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sha taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ hk'aˬ teˇ taw le, chaˆ yu dom le, mehˍ tehˉ meuˇ keh teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve ceˇ. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ le sha taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment kaꞈ a tcuhˉ g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, caˉ leh awˬ sha taˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Daꞈ ve sha taˇ awˉ lawˉ na le. Eˬ laˇ, daꞈ ve sha taˇ awˉ lawˉ na le teˇ g'aˇ le le le. Daꞈ ve awˬ lawn na k'o le, nyi ma kaꞈ sha ve k'oˆ ma le. Daꞈ ve awˬ lawn na k'o, nyi ma sha laˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ k'awehˬ lawˬ e k'ai ve le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ lawˉ le, daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn lehˬ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ lawn yoˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ awˬ pon law k'o daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ma le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ ceˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law le. Hk'e te leh, teˇ yaꞈ tcuhˉ maˇ cawˇ ve awˬ kanˉ teˇ yaꞈ le le kaꞈ maˇ heˆ law k'oˆ ma. Kanˉ teˇ yaꞈ yaꞈ g'aˇ hpfuhˇ taˆ, kanˉ teˇ yaꞈ yaꞈ g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ le. Teˇ kaˬ kaˬ g'aˇ hpfuhˇ taˆ le, teˇ จังหวะ taˆ, teˇ จังหวะ maˇ taˆ ve le, teˇ จังหวะ leh teˇ จังหวะ g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le. Maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ caˇ ve diˇ diˇ yoˬ k'oˆ ma le. Yaˇ heˆ leh a, hk'e k'o teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a zuhˆ le g'aˇ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ taˆ la cawˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ caˇ ve diˇ diˇ yoˬ le. ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve saˍ leuˉ leh kaꞈ neˉ hui Laˇ hu yaˇ lehˬ, awˬ maˇ caˇ k'o lehˬ, awˬ maˇ caˇ kaꞈ caˇ maˇ ca ti mehˍ le. Hk'e k'o, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ taˆ ve awˬ lawn naˉ le teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ hpawˇ le kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le awˬ ha baꞈ taˆ laˇ k'oˆ ve le awˬ hkawˇ tawˆ la ve mawˇ jaˇ oˬ. Le chi hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ k'o, 112 ha pa kaꞈ teˇ hkuˇ zuhˬ la oˬ ve naˉ le, teˇ hkuˇ zuhˬ la oˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a naˉ kaˍ maˍ kaˍ le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ hpawˇ chi nyi tehˆ nyi leh kaˍ maˍ kaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ tawˆ la ve lehˬ, awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ teˇ nyi, 7 ha pa, July ha pa, 2566 le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ 1 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ ve chi lehˬ, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le, kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o hk'a zuhˆ e ceˇ. Le kuˉ htiˆ ve hkeꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o lehˬ, le hk'a zuhˆ e ceˇ mehˍ le. Kuˉ htiˆ chaw จังหวัด maˇ shawˍ k'oˆ ma awˬ lawn k'o, kuˉ htiˆ chaw เขตบริหารพิเศษ k'oˆ ve le, kuˉ htiˆ leh พัทยา cawˬ ve mehˍ le. A shu yawˇ awˬ te awˬ hk'aw lo บริหาร ve le, ผู้ว่าราชการ บริหาร ve naˉ le, เขตบริหารพิเศษ k'oˆ ve le. Nyiˇ kaꞈ teˇ cawˬ ve le, kuˉ htiˆ leh awˬ เขตพัทยา le, awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o lehˬ le, ผู้ว่าราชการจังหวัด cawˬ ve le. Hk'e k'o, kuˉ htiˆ ve kaꞈ shawˍ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ ve chaw awˉ lawˉ le, kuˉ htiˆ hpawˇ hk'a zuhˆ awˉ lawˉ taˍ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve ต่างจังหวัด hpawˇ le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve chi kaꞈ, kanˉ hk'a teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ nyi leh pehˬ taˆ tuˬ k'oˆ ve law le, kanˉ teˇ yanˇ le le, g'aˇ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ taˆ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. A loˬ le, hk'a shuˍ ehˍ taˆ piˇ cawˇ le awˬ tehˬ tehˬ law k'o, hk'e k'o, kanˉ ga caˇ ve ต่างจังหวัด hpawˇ naˉ le, g'aˇ hpfuhˇ awˬ ha baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ ve chaw, กิจการโรงแรม le, ระดับสองดาวขึ้นไป ceˇ, โรงแรม le, awˬ meh bvuhˬ ve meuꞈ keu suhˍ nyiˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'oˆ ve โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ พนักงาน ceˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ le โรงแรม le haˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o, haˉ kuiˬ โรงแรม le 50 bawehˇ awˬ hk'oˆ ve aꞈ kanˉ te paˍ htaꞈ taˍ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'e te leh, สถานบริการทั่วประเทศ ceˇ le chaw taˆ tuˬ ve naˉ, kanˉ teˇ yanˇ le le taˆ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi, 7 ha pa, July ha pa, 2566 htaˇ taˍ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, le chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ awˬ caˇ ve deˇ deˇ hk'a shuˍ ehˍ taˆ laˇ cawˇ ve naˉ le, kaˍ maˍ kaꞈ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ suhˍ ve leh awˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, kanˉ teˇ yanˇ le le hk'a shuˍ ehˍ taˆ laˇ cawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ, kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le a lo chi teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Chi teˇ lawn law k'o le, โครงการ le เที่ยวด้วยกัน le, เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ, เที่ยวด้วยกัน maˇ heˆ law le, เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ. โครงการ chi kaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ naˉ le yawˇ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve lehˬ, โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ ve k'o naˉ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh guiˇ toˇ ve k'oˆ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ครม. awˬ hk'aw lo le maˇ g'a yuˬ loꞈ e leh maˇ g'a jeˬ chiˆ heꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chi teˇ hkui le การท่องเที่ยว hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve awˬ naˉ, โรงแรม maˇ k'oˆ le guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo paw loꞈ la leh le nawˬ hui hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve guiˇ kuiˬ haˉ kuiˬ โรงแรม awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. k'oˆ ve le การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย naˉ le นางสาว ฐานปณีเกียรติพิบูล le, yawˇ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย hpehꞈ ve law mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui le haˉ kuiˬ โรงแรม guˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo pawˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon le ลงทะเบียน law hpehꞈ ve ceˇ le, ลงทะเบียน hpaw ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o gu hehˇ a loˬ k'oˆ ve naˉ le teˇ pawˆ lehˬ, ผู้ว่าการท่องเที่ยว yawˇ kaꞈ le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ e leh, มติ ครม. cawˬ a laˇ k'o taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn chi le ผู้ประกอบการ k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui haˉ kuiˬ โรงแรม hpaw a ve guˇ kuiˬ awˬ caˇ kuiˬ saiˍ hpaw a ve teˇ hpaˍ naˉ โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˇ leh nawˬ hui mawˇ hawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ lawn ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Gu hehˇ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve chaw law k'o le maˇ hpaw laˇ heꞈ le ลงทะเบียน tuˬ ve hk'e k'o, hk'aˬ teˇ nyi k'awꞈ hpaw tuˬ ve chi kaꞈ naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu teˇ hpaˍ cawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le โครงการ chi teˇ maˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le guˇ toˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw law k'o le maˇ maw maw law k'o โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh cawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, chi kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˇ loˬ. Ngaˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ chi teˇ lawn g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Pa haˉ k'oˆ ve uiˍ ve laˇ, i ve laˇ, gu g'a ve laˇ, maˇ gu g'a ve laˇ ceh, shawˍ tehˆ daꞈ ve ceh tiˉ yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ k'oˆ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le kanˉ te paˍ awˬ chawˇ paˆ geh awˬ hawˍ daꞈ g'a leh kanˉ te geh te g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, neˉ hui awˬ to kaꞈ g'a piˍ pa ve le, shu hkawˇ kaꞈ g'a na ve, a shu yawˇ hkawˇ ceh tiˉ yawˇ a loˍ a ceh tiˉ te kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn lehˬ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ hkuˆ ma hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ chi teˇ kaˬ le, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ e ve ceˇ k'oˆ ma le, dawˇ haˍ jaˇ leh dawˇ maˇ ve a naˍ hpehꞈ suh la k'oˆ leh le, liꞈ bvuhꞈ teh aˉ lawˬ ceˇ k'oˆ ma, a shaꞈ kaꞈ shehˆ chi k'awˇ hk'awꞈ e ceh tiˉ le liꞈ bvuhꞈ teh aˉ leh yawˇ hk'a yawˇ le suh tuˬ te leh suh lawˬ ceˇ po htoˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ le hk'a bvuhꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ aˉ ve le k'oˆ k'o le, yawˇ k'oˆ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ hpu beuꞈ k'ai awˉ lawˉ beuꞈ k'ai beuꞈ k'ai teˇ hkui ca hkiˇ a la k'oˆ k'o le, maˇ ca hkiˇ a la ve ceˇ. Hk'e k'o hpu yuˬ k'ai leh le haˉ ca ใบเสร็จ teˇ hpaˍ haˉ yuˬ hk'awꞈ va k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ k'o, nawˬ ve kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ g'a te ve k'awꞈ k'oˆ laˇ leh yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh awˬ leh meuˇ liꞈ bvuhꞈ teh aˉ leh yawˇ awˬ to yawˇ suh ve ceˇ le, suh tuˬ te ve ceˇ mehˍ. A loˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ hk'a caweh bvuhˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai tuˬ yoˬ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to toˉ k'o suh naˉ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ aˉ ve lehˬ le, dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve ceˇ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma hpu caˇ laˇ te shehˍ ma naˉ le, hpu yuˬ k'ai yuˬ k'ai k'o e, saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma liꞈ hiˉ yehˬ awˬ hk'aw ve hpu yuˬ k'ai yuˬ k'ai k'o e le, biˇ maˇ ca k'awꞈ hkui a la ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ shehˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to yawˇ le shaˉ hkiˆ hkanˍ suh ve ceˇ mehˍ. Yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh suh law ceˇ le. A loˬ nyi ma hk'a luˬ e yoˬ le. A loˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu k'oˆ ve awˬ le ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˇ htaˇ toˉ k'o e yehˇ sha jaˇ le. Hk'e k'o shu mawˇ le tsuhˇ yehˇ hkawˇ nawˇ a k'o hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ le awˬ lawn k'o, shu kaꞈ le kuiˬ maˇ tawˆ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh maˇ heˆ kaꞈ huiˍ ve uˉ nawꞈ nehˆ yehˇ leh le g'a ve hpu chi awˬ mvuhˇ naw ma hawˉ lo ce yaꞈ la ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ yehˇ leh pa yuˬ a ve diˇ diˇ yoˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa yuˬ a ve diˇ diˇ yoˬ le. Hpu g'a htaˇ gaˬ k'o hk'e k'o awˬ shu mawˇ hpu tsuhˇ k'ai a k'o le, tsuhˇ hkawˇ nawˇ k'o shehˍ hkawˇ kaꞈ nawˆ mehˍ le. Hk'e k'o Saˍtanˍ chi teˇ law kaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to tuˉ k'o a shaꞈ leh awˬ lawn mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ teh aˉ laˇ ve ceˇ maˇ suh heˍ htaˇ le, hk'e te leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ aˉ ve k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi cawˇ ve naˉ le awˬ lawn Saˍtanˍ chi teˇ law g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e k'awꞈ te aˉ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh hk'awꞈ le 2568 hk'awꞈ, hkawꞈ ha pa teˇ hkoˇ hpaˇ awˬ ve yoˬ le. Tcuh hk'awꞈ teˇ hkoˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mawˇ hawˇ ve le, mawˇ pawˇ pawehˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Union Pan k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, Mid Year Sale เชียงใหม่ ceˇ, at เชียงใหม่ le, le tcuh hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ hkoˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ, mawˇ te tawˆ kuiˬ บริษัท saiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ veu laˇ leh le cuˇ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ k'awˇ nyi k'awˇ, hk'a peu-eˬ k'awˇ nyi ceˇ, k'awˇ nyi le k'awˇ nyi k'awˇ haˉ hpaw leh mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ yawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o บริษัท le kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le โชว์รูม teˇ hpaˍ ca teh la tuˬ yoˬ ceˇ. Le kaˇ nyi gaˇ mawˇ nyi gaˇ le mawˇ aˬ ma ma cawˬ ve le k'oˆ yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve mawˇ furniture maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ caˉ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o, chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa chi awˬ hk'aw lo 21 nyi taˍ leh 29 nyi ceˇ mehˍ le cuˇ ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ le. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le mawˇ le awˬ hpfuhˇ le yawˇ ve naˉ le a tcuhˇ yaw la ve le peuˬ laˇ htaˇ hk'e hk'aˆ hk'aˆ maˇ te hk'aˆ naˉ k'awꞈ yawˇ hawˇ ve ceˇ. Le sale k'oˆ ve chaw mawˇ yawˇ hawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ le chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ tcuh huˉ e tuˬ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le. Mawˇ k'awꞈ haw la ve ceˇ mehˍ le cuˇ ศูนย์ประชุม le แสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ yoˬ le. Kaˇ teˇ hpaˍ โชว์รูม บริษัท laiˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh le, chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ le aˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh aˬ, Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ naˉ le, Saˍtanˍ a ciˉ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ peuˬ laˇ htaˇ, 16 nyi le aˉ nyi htaˇ yoˬ naˉ, jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ maˇ hawˍ ceˇ le. Teˇ moˍ law k'o kaꞈ teˇ moˍ maˇ yawˇ ve naˉ le. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˉ jeˬ chiˆ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn taˍ loꞈ e ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o maˇ loꞈ e k'oˆ ve naˉ le, suhˉ jeˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui jeˬ daꞈ maˇ hawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, maˇ bawˆ daꞈ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ bawˆ daꞈ mehˍ le. Miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve liꞈ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ cawˬ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Hk'e k'o bawˆ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o miˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ hoˆ heꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hoˆ ve le hpaw ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ te hoˆ te hpaw ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ le, hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o Saˍtanˍ hpehˇ tawˆ leh k'oˆ hu ve htaꞈ pa taw, Kaˍbuˍchaˍ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'oꞈ e ve maˇ jaˇ ceˇ le. Mawˇ taˆ leh awˬ kaˇ awˬ kaˇ lonˉ k'oꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le miˬ tcuhˉ maˇ hoˆ naˉ yaꞈ hk'aˇ hoˆ ve hpaw ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ te hpaw ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ Saˍtanˍ le awˬ tehˬ awˬ na ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ hto laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ Russia leh Ukraine hpawˇ kaꞈ bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ mehˍ. Chi teˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, Russia chi le, oˇ ve le, oˇ ve bawˆ tuˬ ve le, ขีปนาวุธ k'oˆ ve le, awˬ shaˉ hehˆ jaˇ ve bawˆ tuˬ ve le, oˇ ve le 37 bawˆ ve ceˇ drone 440 hkeh te a leh le, hk'e te leh nuˇ mvuhˇmiˬ Ukraine le, Ukraine mvuhˇmiˬ ve viˉ awˬ tcuhˉ peuˬ lonˉ hk'aw bawˆ keu ve ceˇ. Hk'e k'o a loˬ le, ha k'aˉ jaˇ le, yehˬ laiˉ htehꞈ awˬ hk'aw lo bawˆ keu piˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ aˬ miˍ poˆ toꞈ leh chaw kaꞈ 15 g'aˇ suh leh, naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ a loˬ. Russia leh Ukraine kaꞈ le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maˇ gawˬ g'a heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh oˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gawˬ g'a heˆ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ ve le, k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ maˇ g'a leh, maꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le, hpaw k'oˆ laˇ k'o haˆ g'a hpaw ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ le, nuˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, maꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ daꞈ chehˇ leh bawˆ kaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iran naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ chi teˇ tcuhˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca guˇ e ve maˇ k'oˆ le, ca caˉ daꞈ e ve maˇ cawˬ kaꞈ le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai heꞈ k'oˆ ve naˉ le, k'ai ve jehˇ a heꞈ le. Awˬ lawn k'o, shu mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iran mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ le, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ paoˇ law ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na ve ceˇ le. Hpaw k'oˆ laˇ k'o haˆ g'a hpaw ve naˉ le, oˉ k'oˍ taˇ heh mehˍ le, haˆ hpaw le. A ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le miˬ tcuhˉ hpawˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le, ngaˬ hui เกษตรกร teˇ moˍ le, เกษตรกร teˇ moˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve sa maˇ miˬ te te mi te a ve, suhˆ muiˬ miˬ te a ve chi kaꞈ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, เกษตรอำเภอ cawˬ ve le teˇ อำเภอ le le kaꞈ nawˬ hui g'a ca ขึ้นทะเบียน ve mehˍ le. Ngaˬ yehˬ k'a suhˆ muiˬ suhˍ lai te a, 20 lai te a k'oˆ leh le, awˬ meh g'a ca keu caˇ laˇ g'a ca keu ve yoˬ le. Nawˬ hui leh maˇ ca keu ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ htaꞈ le hpu teˇ hpaˍ ga laˬ ve law k'o, nawˬ hui geh awˬ maˇ gaˬ la g'a mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ suhˉ te a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ le, ngaˬ ti mi 20 lai te a ve, caˬ nawˉ naˆ te a ve k'oˆ leh le, hk'a dehꞈ g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ hpu teˇ hk'awꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le g'a ca update chehˇ ve ceˇ le. Update ve chi kaꞈ nyiˇ hk'aˇ le, เกษตรอำเภอ awˬ k'e kaꞈ hpehꞈ awˬ maˇ heˆ leh kaꞈ le, application farmer awˬ hk'aw lo nawˬ hui update kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Tawˇ pa te k'o, a nyi hk'awꞈ nawˬ caˬ nawˉ le, caˬ nawˉ awˬ te a ve naˉ le, 50 lai te a ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ caˬ nawˉ awˬ maˇ te leh awˬ caˬ seˉ awˬ hk'aˇ hawꞈ maˇ le, 50 lai k'awꞈ te ve law k'o kaꞈ le, chi hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve g'a ca update ve naˉ le, teˇ hk'awꞈ i awˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ca update ve ceˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o lehˬ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล เกษตรกร awˬ moˍ htaꞈ ga laˬ ve law k'o, nawˬ hui geh awˬ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน kaꞈ shu ga laˬ ve hpu maˇ g'a ve, a maˇ htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o nawˬ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liꞈ k'uˉ nawˉ e ve ขึ้นทะเบียน taˍ ve maˇ ca update ve htaꞈ pa taw le nawˬ ve awˬ meh ce yaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ moˍ htaꞈ ga laˬ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o, suhˆ muiˬ miˬ te, sa maˇ miˬ te, le yaˇ hpaˇ laˇ miˬ te, caˬ miˬ te, heh awˬ te, te miˬ te hk'a peu-eˬ kaꞈ le nawˬ hui te taˍ ve law k'o, le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Maˇ ca ขึ้นทะเบียน k'o nawˬ ti mi te a ve shu maˇ shiˍ le. Hk'e k'o, nawˬ ve awˬ meh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ maˇ cawˬ naˉ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ geh awˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, sugar la kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โฉนดเกษตรกร k'oˆ leh le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ โฉนด teˇ hpaˍ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ awˬ ve lehˬ le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ สปก. cawˬ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a ve ceˇ mehˍ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve โฉนดเกษตร k'oˆ ve naˉ le chi ve le, g'a taˍ piˇ k'ai chehˇ awˬ ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chaweh le muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti zehˬ naˉ le hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'a mi leh, neˇ hui kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ leh maˇ g'a shu maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ tawˇ yaw leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ chi zuhꞈ mvuhˇ juˬ jaˇ, mawꞈ k'aw kaꞈ teˇ ngaˇ la ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ le ไมเกรน hpehꞈ ve law k'o le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve, uˉ k'oˍ naˍ ve le, kaˇ bvuhˆ puiˉ jaˇ uˉ k'oˍ meuˍ ve le, chi hk'e ve a naˍ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi saˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi le ngaˬ ve awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve ใบ haiˉ Laˇ hu yaˇ te a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve uˉ hpu hpeuˆ uˉ k'oˍ meuˍ le ไมเกรน hpehꞈ ve teˇ moˍ law k'o saˍ yehˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ maˬ law k'o le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le chi bawˆ sehˉ tuˬ naˉ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ le k'awꞈ mehˉ k'aw chi le k'awꞈ taˍ chi le hehˉ hkui ehˉ beuꞈ te leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ g'awˇ ve le tzuhˆ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le yehˇ chehˇ ve chaw law k'o le peuˬ a peuˬ a laˇ k'o saˍ laˇ chehˇ awˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le a lo maˇ hpehꞈ zuhꞈ mvuhˇ juˬ jaˇ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ lawn คลิป teˇ maˬ te taˆ leh le กระดาษทิชชู่ chi paˍ piˇ ve awˬ hawˉ peuˬ e law k'oˆ ma oˇ teˇ คลิป le. Hk'e k'o te leh teˇ บริษัท ve k'awꞈ paˍ laˇ ve le 156 baꞈ ceh tiˉ law le chi teˇ บริษัท law k'o 20 hteˆ g'a ve mehˍ le. กระดาษทิชชู่ awˬ hteˆ chi hk'e le ve le 20 hteˆ g'a ve le. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ le ngaˬ ve โชว์แคช k'oˆ ve le naˍ hkaˇ bon chaw paˇ awˬ ca nyiˇ yuˬ e mehˍ le. Aˉ hk'aw hk'a gaˬ shu shoˍ la ve mehˍ. 156 baꞈ ve chaw le chi hk'e le ve สีน้ำเงิน 10 maˬ le awˬ le hpfuhˇ ehˍ ve kaꞈ le 10 hteˆ g'a ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ 20 hteˆ g'a ve le nawˬ aˉ hk'aw hk'a gaˬ shu yuˬ k'oˍ la ve เก็บเงินปลายทาง kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw le กระดาษทิชชู่ le teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve le aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ yehˇ ve aˉ hk'aw yehˇ ve kaˇ hk'aw yehˇ ve naˉ le chi ve law k'o htu kaꞈ htu jaˇ le. Chi ve teˇ hteˆ ve a le hk'a peu-eˬ 360, chi hk'e le 360 maˬ cawˬ ve le. Teˇ hteˆ ve kaꞈ le 10 baꞈ kaꞈ maˇ toˆ mehˍ le. Teˇ loˆ ve a teˇ lan ve a le 20 hteˆ ve naˉ 156 baꞈ ceh tiˉ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ tawꞈ paˇ awˬ คลิปวิดีโอ te leh ngaˬ taˍ kaˇ ehˉ kuiˬ a laˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw ca nyiˇ yuˬ e le. Aˉ hk'aw hk'a gaˬ shu shoˍ la ve shu hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ le กระดาษทิชชู่ le pawˇ jaˇ. Hk'e te leh chi awˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te tawˆ a ve maˇ heˆ mehˍ le chi Made in Thailand ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ taˍ ve le chi le Made in Thailand k'oˆ leh te tawˆ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve le te tawˆ kuiˬ awˬ te kaꞈ moˇ จังหวัดนนทบุรี le Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ le บริษัท T Plus Skin Care le le yawˇ hui ve บริษัท te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Nino k'oˆ ve le, กระดาษทิชชู่ daꞈ le, ngaˬ awˬ pon law k'o yehˇ daꞈ jaˇ le, mvuhˇ hk'aw jeˬ awˬ mui duˇ ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma chi g'awˬ kaꞈ le hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ a suhˆ kaꞈ hpehꞈ le, hk'aˬ kaꞈ suhˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve mawˇ a suhˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, tzuhˇ piˇ aˉ k'aꞈ zuhˬ k'o naˉ le, daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ naˉ le aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ chaw ชักโครก yehˇ ve k'oˆ ma hk'e hk'aw taiˍ mui ve naˉ le awˬ hk'oˆ mui a le aˉ k'aꞈ zuhˬ tzuhˇ piˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ g'aˇ mui ve le hk'e k'o, chi beuꞈ chaw a lo a naˍ kaꞈ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le กระดาษทิชชู่ pfuhˇ a leh le, awˬ moˍ ve aˉ k'aꞈ yehˬ yehˇ k'o le maˇ mui e htaˇ hk'a dehꞈ suhˆ baˬ leh mui mehˍ le กระดาษทิชชู่ chi le pfuhˇ tuˬ a leh oˇ hk'e te le. Hk'e te leh tzuhˇ piˇ ve aˉ k'aꞈ zuhˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o kaꞈ, iˉ kaˆ ceh bawˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ pawˆ daꞈ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ bawˆ tsuhˇ leh กระดาษทิชชู่ maˇ yehˇ leh maˇ suhˆ ve law k'o, le nehˆ naweh te k'o le, awˬ hawˇ ve awˬ nyi ma ehˉ awˬ nyi paˍ ehˉ kaꞈ awˬ piˍ nyi puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o tzuhˆ la ve le, tzuhˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, tzuhˇ piˇ aˉ k'aꞈ zuhˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ กระดาษทิชชู่ chi teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ suhˆ baˬ le iˉ kaˆ tsuhˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma ehˉ awˬ hawˇ ve a le, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve awˬ lawn k'o a yiˇ uiˍ jaˇ le, oˇ ve kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ piˍ kaꞈ nyuˬ la ve le hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te law k'o le, tzuhˆ kaꞈ tzuhˆ la ve awˬ suhˉ kaꞈ tawˆ tzuhˆ la ve mehˍ le. Awˬ hawˇ ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma ehˉ le hk'e k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ le aˉ k'aꞈ zuhˬ ve tzuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le, iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ leh chi ve gu ve hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ te suhˆ ve naˉ. Hk'e te leh chaˆ hk'oˆ hk'aw taˇ keu mehˍ กระดาษทิชชู่ k'aˉ la ve aˉ k'aꞈ yehˬ ve iˉ kaˆ nyiˇ kuiˬ maˇ loꞈ e la ceˇ. Hk'e k'o htaˇ hk'a yaꞈ hk'a dehꞈ teh leh yehˆ le, miˇ chaw hk'aw pfuhˇ tuˬ a le yehˇ kaꞈ sha le maˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ hk'aw yehˇ kaꞈ hpehꞈ le, zuhꞈ kuiˬ yehˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ le, hkehˉ chaw haꞈ kuiˬ bawˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le กระดาษทิชชู่ le. Hk'e k'o ngaˬ oˇ TikTok paˇ awˬ paꞈ mawˬ a ve le taˍ kaˆ ehˉ hk'aw le ngaˬ ve naˍ hkaˇ bon chaw k'oˆ ve TikTok mehˆ hpfuhˇ geh awˬ loꞈ e leh ca nyiˉ yuˬ e le, shu aˉ hk'aw hk'a gaˬ ส่งฟรี te leh aˉ hk'aw hk'a gaˬ ส่ง laˇ ve le. Hk'e te leh เก็บเงินปลายทาง mehˍ le. TikTok paˇ awˬ le ngaˬ liˇ awˬ hawˇ keu teh a ve cawˬ le taˍ kaˆ k'oˆ ve naˉ, hk'awꞈ lawˇ tehˉ le suhˉ lehˬ ve hk'awꞈ lawˇ tehˉ hk'aw ca nyiˉ yuˬ e le. Hk'e k'o ส่งฟรี ceˇ le, teˇ la ve a 156 baꞈ ceh teˇ chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ a k'awꞈ yawˇ la awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve mawˇ ngaˬ laiˉ ceuˬ aˉ boˆ hpaꞈ teh le, hkawnˍ nuˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le ca nyiˉ yuˬ e mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ shaˍ vuiˬ a ve ca gaˇ leh naˉ le, hkawnˍ nuˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ ve chaw cash hpawˇ le ngaˬ ve cash hpawˇ oˇ kaꞈ liˇ hk'aw lo hk'awꞈ lawˇ tehˉ ehˉ suhˉ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ca nyiˉ keu leh ca shaˍ yuˬ e le. Awˬ hpfuhˇ paw paw lehˬ le ส่งฟรี le shu aˉ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ laˇ ve เก็บเงินปลายทาง g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ shaˍ puiˉ law k'o na laˇ le ngaˬ g'a ga nyiˉ shaˍ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chaw บริษัท awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ nawˬ hui a feu laˇ ve ngaˬ geh awˬ mawˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ toˇ a ceh hk'awꞈ lawˇ tehˉ ehˉ teh a laˇ leh nawˬ hui ve law k'o บริษัท teˇ pawˆ teˇ nawˬ a ส่ง laˇ ve le suhˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peu. Hk'e k'o chi teˇ la ve 20 hteˆ ve a le, 156 baꞈ ceh tiˉ teˇ hteˆ ve a 10 baꞈ kaꞈ maˇ toˆ le. Yaꞈ hk'aˇ 360 maˬ cawˬ ve ceˇ chi hpfuhˇ e ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw mawˇ shaˍ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ kaꞈ le, naˬ hk'aw hawˇ tuˬ le ยาดมสมุนไพร le awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ TikTok hk'aw kaꞈ hawˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve te maˇ puiˉ heꞈ k'oˆ ma le. Hk'e k'o a teˇ hkui ngaˬ yuˬ keu leh hawˇ g'a laˇ k'o le, hk'awꞈ lawˇ tehˉ ehˉ keu a laˇ k'o nawˬ hui ca nyiˉ shaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ hpawˇ mawˇ kaꞈ tcuhˇ haw aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ TikTok paˇ awˬ kaꞈ a laˬ hk'e hiˉ ha g'aˇ, YouTube paˇ awˬ lawn le a laˬ hk'e hiˉ ha g'aˇ le. Hk'e te leh Facebook paˇ awˬ 16 ha g'aˇ leh TikTok paˇ awˬ le 100 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'aw mehˆ kaꞈ g'aw maˇ hkiˇ awˬ le mehˆ ngaˇ maˇ gaˬ awˬ zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Aˉ meh haˉ shehˍ k'awꞈ hkui teˇ naˍ liꞈ htaˇ le nawˇ la le zuhꞈ meuˇ maˇ k'ai shehˆ naˍ liꞈ htaˇ k'awꞈ zuhꞈ e laˇ leh po htoˇ, hkawꞈ naˍ liꞈ gaˬ awˬ lawn le yaꞈ shawˉ yaˇ liꞈ yehˬ kaꞈ a laˬ hk'e maˇ g'a mi le. Daꞈ heꞈ le aˉ meh aˉ vaˇ tuˬ caˇ kuiˬ aˉ leh le yaꞈ shawˉ awˬ g'a caˇ heꞈ le yaˇ kaꞈ le zuhꞈ loꞈ e ve le. Mvuhˇ htiˇ la paˉ htaˇ teˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ tu leh meuˇ a zuhꞈ meuˇ maˇ k'ai laˇ k'oˆ ma a laˬ hk'e shehˆ naˍ liꞈ htaˇ k'awꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai laˇ loˬ. A shaꞈ gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ jaˇ le. Maˇ kehˬ awˬ le hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ maˇ ngaˇ gaˬ oˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ.